Hai ripengrang. Anga da·alde salgimik noko roaijok. Sal bilongen ding·a. Chaktoja. Salgimik noko roaijok. Mande rogipa saksa sakgittam dongajokona mo inbaksana. Salgimik roaijok, salgimik roeming attamchiba on·tisa sal ka·sina ro mo. Ia on·tisa sal ka·sino dokan roba·a. Ade dokan robae ianoba dikdiksa roaha. Aro no saritangni ka·sae cha on·ako dutjima chako ringatjok ro mo, ekdom anga an·tangni gisikde ekdom su ong·ajok mainanoba original an·chingni local matchu dutsajokona. Dake dutjimako on·a. Dakemona suk ong·ajok. Dake da·o sal ka·sinmani ka·sin ka·sin re·bae sorokko wilwilnade nangnikbeachim. Eba agre chel·dugangani. Aia, welade welangjajok. Iakon ka·sinsina a·briko doe bisotangaigenok ne ripengrang ne. Eo, na·song bibalba nikatna sikenggen nibo ia. Bibalba sila donga rama ia. Ia. Kakachibong bibal ine aganenga, kaku bibal. Ga·sua. Dakeming da·o iakon doaigenok. Ia buring bolgrim joljol. Da·o gita sal ka·sino mangba, attamo mangba, salde bewal ding·ade dongaia ro mo. Iongba ding·a dongo mangba, bolgrimko i·angode on·tisa ka·sina. Unigimin angade bolgrimkosa ka·sine, ka·sine da·ode doangenjok ne ripengrang, ia gimikan buring rasa. Aro da·ode ritim karijokona. Ritim kari ong·anigimin boldak bijakrangni silaba tangsekgilgil dake sila ro mo ripengrang mo. Na·songchi dongama dongjama indakgipa bol. Ia indakgipa bolko boldak ine agana, na·songchi dongama dongjama. Chingode indakgipa bol bang·sranga. Ia bol maina gamchata. Iakode an·ching mandede uigipasa uia, uigijade uija. A·doko chigao ia boldak pangko man·o an·ching den·ramrame gala. Indiba ia boldak pangde namgijagipa oxygen mesokgipa, ka·kitgipa, indakgipa balwarangko salope janggi tangana ne, ripengrang, ia boldakde. Aro uara ja·manode an·ching mandenade namgipa balwako an·chingnara on·skaana. Aro je je biaprango ia mesokgipa bolrang bang·a, uarango namgijagipa oxygen-ni balwa gita re·baenggipa sabisirang napna on·tisa neng·grikana ne ripengrang ne. Uni giminsa a·doko indakgipa mesokgipa bolrangkoba ripingna nanga ripengrang. Aro ianasan ong·aija, mandena bang·en dakchakani gnang, rang·sitanina, be·en bimangna. Mainanoba an·ching mandede, name dake aganata ong·ode, bolni bipango ua na·song ma·sigen, balgito, orchid, ma·bake chaeba mo. Indake an·ching mandeba ia a·ao ma·bake tanggipa ong·aena ro mo. Uni gimin an·chingnara ia a·a, ia bolrangara ua balgitona jekai chi sale pangchake janggi tangna dakchaka indake ia a·a, ia bolrangara an·chingnaba dakchakaniko on·ana. Chasongnan an·ching tangagimik. Uni giminsa an·chingara rokomari a·songo a·doko bolrangni donganiko nangana. Bijak kingmagipakoba, kingmagijagipakoba, mesokgipakoba, mesokgijagipakoba, so·omgipa, rinokgipa gimik bolkon nanga mo an·chingni mandeni be·enna rang·site janggi tangna aro man·a dipete an·chingni janggi tangao nama rang·sitaniko man·a. Iarangan asol asol an·chingni dakna nangenggipa, ripingna nangenggipa kamrang gita ong·pilenga ne ripengrang ne. Na·simang maidake nika angni agana, banoba mistake ong·ode kema ka·pabo, deba ong·ode na·simang comment-rango janapatpabo, iarangara ong·ama ong·ja. Maina mesokgipa bolrangni dakchakani an·chingna namen bang·a. Ripengrang, da·alni video-de iasan. Na·simang baksa dikdiksa ia ramako re·bamiting mo. Ia ramako re·bamiting ro mo. Ka·machini balok. Ia ramako re·bamiting angara ripeng dongja ro mo. Uni giminsa na·simang baksa golpoe, Angara aditan ripeng dake re·baenga ripengrang ne. Namaha ripengrang, anga an·tangde dake ripeng donge, rama chel·arangko, a·dokrangko re·na bilongen kusi ong·a. Saksande ku·tik batik dake aratana ripengrang. Maiko agangen, uni gimin ripengkode nangtelaia, nangtelaia. Dakeming adi na·songko ripeng ka·bajokna mo ripengrang mo. An·ching saksa sakgipin baksan dake melinangrimgrike, ku·monggrike, ka·ding an·senggrike, pangchakgrike, simsaknirokgrike, agan janapgrike janggi tanganian mingsa namgipa chol ong·a ine anga an·tangde ma·sia ripengrang. Sokbaengjok. Uiakon doba ne ripengrang ne. Da·o sa·pintalona soka ne ripengrang ne. Ia chide mande songra rasajok, nokra rasajok, ia gimikan iaba nigamtoachim dake. Da·o buring dongani giminsa. Ia gimikan nigamtoa ne ripengrang ne. Ia buring gimikan nigamtoa, bol dongani gimin. Nikwatjaro mo ripengrang mo. Ba ia chibakde nikwatskajok ne ripengrang ne. Ia chibakde mande nokrara, emang bewal song nokrangkode nikwatataijok ia chibakde. An·senge nikatpilai ande. Ianoba mande nokra rasajok. Nigamtoa. Ia area gimikde nigamtoa ne, ripengrang ne. Ua na·simangna ua anga mesokatenga andal grip grip dake nikaiaha, da·ode guri mitmata gita mo. Ia chi re·ango nigamtoa gitan, apsanan, ia downline kaketnikode, ianoba nigamtoaro mo ripengrang mo. Diba iano mande songnok donga, bagan bari dakjok, indakeba noksam nokgilrango ia bol wa·arang rakkia, iani a·selsa nikwatja ne ripengrang ne. Iano ga·sugipa hotel resort-rangko rikatgenchim ong·ode, au ianode bilongen ga·sugipa biaprang ong·achim iarangde. Eba chirangna neng·grika, abi a·doko chirang dongjae, chirangko ra·bana bilongen kosto ong·gen. Uandakgipa biap ong·ani gimin searangko dona gita dakaia. Aro bi·sarang ong·joka, an·tangtangni biap adam, indakenbani sakgipinrangna iarangko dakna, an·tangtang iarangko daknara bilrangko nanga, tangka paisarangko nanga, dongja, chol ong·ja mo uni gimin ia biaprangkode indaken pending donaia. Mingsa namgni, noksam nokgilo buring bolgrimrangko dona ka·sina, da·o gita ding·kariode, dikdiksa baksa, do·o mat gita, buring dimcholrango nakchipe guchipe janggi tangna man·aro mo ripengrang mo.